Oran e no loi. Ogbeta manonho vivait. Je l'ai aimé. Je l'ai aimé violemment. Cet après-midi-là, à Ganvier, le soleil frappait l'eau avec insolence. Les pieds dans l'eau, mon amour me regardait comme si rien d'autre n'existait. Il était présent, attentionné. Je ne savais pas encore que certaines douceurs étaient des débuts de douleur. Et pourtant, Corneille m'avait prévenu à travers ses propos. L'amour est une folie que le bon sens guérit rarement. Car cet homme-là, celui qui me traitait comme un trésor, commença à me traiter comme du n'importe quoi. Progressivement, les belles mélodies du matin se transforment en bruit du soir. Et dans ces bruits-là, je cherchais encore des mots doux. Aux messages sans réponse, aux anniversaires manqués par celui que j'appelais déjà mon époux, je me disais, il réfléchit trop. C'est un homme profond. Il me reviendra. À ces mots qui lacèrent, je trouvais des excuses qui rassurent. Il est direct. C'est sa façon de m'aimer. C'est tout. Et à ces gestes qui brisent, je répondais par des espoirs qui grisent. Ce n'est rien. Demain, il sera plus doux. Des coups, j'en recevais et je remerciais. Je n'entends plus mon corps, je n'entends que lui. Je ne jure que par lui et lui seul. Il prenait, je donnais, il cassait, je réparais, il blessait, je caressais. Et dans cet échange-là, je disparaissais. Je résiste, je cesse de manger, je crie à ma façon, je dors à peine, je pense trop, je suis rongée à l'intérieur. Mais chaque matin, j'enfile mon sourire comme un uniforme bien repassé. Mes parents ne voyaient rien, mes amis non plus, et moi aussi je ne voulais plus rien voir. Une partie de moi me disait qu'il fallait partir, mais je suis restée parce que je croyais dans ma folie douce que mon amour était assez grand, assez fort, assez pur pour le transformer. Assez grand, assez fort, assez pur pour nous deux. Et puis vint le jour où j'en ai eu assez. Je n'ai pas claqué la porte, je l'ai fermée doucement. Et pour la première fois, c'était moi qui décidais. La reconstruction ne fut pas belle, mais lente, semée de rechutes. Chaque jour, je me choisis, et dans ce choix répété, je me forge à renaître. Cet épisode de ma vie m'a appris à dire non. Ce petit mot de 3 lettres que je ravalais jusqu'à l'oublier. Cette expérience m'a enseigné ce que l'on n'apprend qu'à l'école de la vie. La valeur de ma propre voix, la valeur de mes choix, la valeur de mes espoirs. Mesdames et messieurs, n'avez-vous pas senti au fil de mes mots ce frisson familier venir réveiller une part d'ombre en vous? N'avez-vous pas vous aussi cette blessure que vous y dissimulez, étranglez chaque matin derrière un ça va automatique et un sourire de façade? Êtes-vous vraiment le vestige de ce que l'on vous a fait? Moi, je pense que non. Alors je vous ai raconté mon histoire, votre histoire, notre histoire. Et cette histoire m'a appris que l'avenir appartient à ceux qui se trompent tôt. Et vous?